Buongiorno. Oggi vi leggo una poesia di un noto cuoco veronese, Giorgio Giordo. La patesada de caval. Se te vol farte un regal, un regal a la Cangrande, compra carne de caval. E po, dopo, pensa in grande. Core in piasa a far la spesa de carote e de morbin, seole, sedano, del lardo, no desmentegarte el vin. A remengo l'avarisia par un piato de gran nome, te ghe vol del bon recioto, na botiglia de Amarone. Taia po la carne in presia, a tocheti e tochetini, le verdure del desfrito ben taiade a dadolini. De farina, quela fina, buta pur na piovesina su la carne e le verdure, fin che el fogo el le seduse. A sto punto meti el sal, quel bon sal de la Morala, la polenta moscardina che la ronfa in la ramina. Par na patisada fina, 5 ore de cusina. Par far pipar sto gran parol, pian pianin, più pian che el pol. Di Giorgio Giotto. Grazie.